ending of it. It's live. Pe bene atye ka winyo. Tye ka lok mere ento pe winyo. Fred dok vidio ne bene. So, wamoto um, panelists duc ki wamoto wun lwak ducu ma watye ka winyowa. Um, tin dong wadonyo labongo wer kit ajwi-ni, uh, man pien ni dano macalo Jimmy nyo Ben ma jwi ketowa i yamo-ni gin tin pe kany ci otye maber dong pieno-ni. Mm. Gin na dong wamito tin wa wamedde en ki um, lok matut i kom lok me wat. Mm. Watye ki omegiwa uh, Fred um, Ngom Kwe ma en biyaro lok man um, dok bene kelo wek uh, wun luwinywa ogam lok eno-ni. Mm. Ki dok ange bene ni panelists mukene ma gitye kany bene gitwero gamo lok eni-ni. Um, ci dong um, ajolo wun duc um, um, amito dong uh, jolo Fred Ngom Kwe wiye tye en kong kong en odonyo i bar i lok eni lok kom wat. Fred ajoli. Apoyo, Mm. apoyo, apoyo tutwal, ah, apoyo dano ducu me nen tin daki, apoyo bene Rwot Lacwec muweko walwongo tin ni tin, pien ma polle pe gubedo dong ki kero me neno tin ki lwongone ni tin. Ah, tin watye ka neno lok ma pire tek tutwal, lok me tito wat i Acholi ki dong lok me guro lyel. An amito akel jami aryo man ah, mapat pat, abicako ki lok me tito wat, ka atyeko ci wabibino i lok me guro lyel. Dong ah, Acholi wat obedo gin acel ma weko wan okubbe i kinwa. I Acholi ka inen kiwaco ni man wat ci Acholi kati ki lageng, lageng ma gengo in Fred, can you hear me? bedo ka Yes, I can hear you very well. Can you hear me? Fred, Is it better with this? pe watye ka winyo Hello? Fred ba? Mm. An awinyo. Paul, can you Utye hear ka me? winya dong? Yes, yes, very well. So, Daktar itye ka winya? Paul tye ka winya? Awinyi. Daktar kono? Daktar dong winya? Atwero medde? Itwero medde daktar daktar pe tye ka winyo doctor should come up you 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 continue let me get him to Okay, apoyo, apoyo tutwal. Tin ka wan oneno lok me wat i Acholi, an amito ni wan watitu dok wanenu wunu matut ni Acholi tye ki kitgi kun gineno wat i yo aryo. Gineno wat i bute me pa neyo, Acholi neno wat i bute me paco. Pa neyo aye ka ma mego a ki iye, paco en aye ka ma wego a ki iye. Dong ka tin wan watye ka neno lok kom wat, wabineno kwayine man wan watye ki nero i Acholi, wan watye ki wayo i Acholi, wan watye ki maro i Acholi. Wan watye ki oi i Acholi, wan watye ki wego, watye ki mego, wan watye ki lumego, wan watye ki omego. Wat enoni bino pien ni wan watye i kin acel enoni. Ah, labolle ka in ineno i cawa-ni Acholi tye ka kok ni litino tye ka nyomo wadi nyo litino tye ka nyomo wat, litino tye ka nyomo wat, odwogo koko i Acholi. Koko eni tye ka bino pien me acel ludito mukene gudingo itgio, me aryo ludito mukene i nenogi manyen, i kwogi manyen, gitamo ni lok me wat-ti ber ogik ka moni. Acholi waco ni lakeyo, ka mukene giwaco ni lakeyo me angwen odok kwede malo dong nyomme. Ka kiwaco ni lakeyo me angwen nongo anga? Lakeyo me angwen nongo tye i lineage pa latin nyako ma kinywalo ki gang ci en ocito i rok, onongo ot ma mege, Rubanga omiyo it en nyodo. Nyodo me acel enoni bedo lakeyo me acel. Ka latinne nyo litinone gin gudongo gunongo ot, gunywalo litino, meno dugu lakeyo nyo okeyo me aryo. Meno lakeyo ma an alwongo ni lakeya, litinone alwongogi pudi macalo okeya nyo lakeya. Ki bot an nongo cok tutwal, pien pud adong won laa. Ka litino enoni Rubanga omiyo itgi kero ki gum me nywal, ci gin gunongo litino, gin ginywalo litino ma dugu lakeyo nyo keyo me adek i pacowa. An atye kelo man kono abidok ka ngico iye matut. Dong litino pa litino enoni dugu lukeyo me angwen. Acholi dong waco ni lukeyo me angwen nyo lakeyo me angwen dong nyomme. An amito ami labol, an aa ki i Laker. I Laker ka in ilubo history pa Laker, inongo ni Laker obedo acogo pa minne ki bot wonne koc. Ento i ngeye wonne onongo dako, dako en onongo nywalo ki litino, i kine tye kal. Bot min Laker, nywal ma obino mukwongo obedo pa wote goya, obino i balo. Laker tye ki litino alima, litino alima ma tin gudugo litino koc ma wun mukene wungeyo history enoni. Watye ki latin macalo guna, meno dong litino koc. Koc enoni meno won laker en aye olimogi onywalogi dong. Watye ki tema jo meno litino koc, watye ki litino mukene ma won laker onywalogi. Ka in ineno nia ki i kom laker, laker onywalo litino, laker onywalo ngom okwe ki omegine abic, ngom okwe onywalo cote luber moi ki omegine madwong ki lumegine, pien ngom okwe obedo ki mon aboro. Cote luber moi onywalo Obadia lalobo, Obadia lalobo onywalo Tom, Tom onywalo wan, wan i cawa-ni wan onywal watye ki litino. Ka in ineno bot waya madit Sulina Latigi, en onywalo litino. Litino enoni ngat acel onywalo wode ma dong tye madit ma kilwongo ni Andrew. Andrew i cawa-ni onywalo litino anyira madongo. ma dong gitye dong ki litinogi ma meno dong likwayo madongo i paco kenyo. Ka kiwaco ni kikwany i kom likwayo me angwen, ci inongo ni diyo tutwal paco pien ka in ineno i ot pa coti luber moi ma en onywalo iye lalobo ki omegine ki laminne macalo Sulina Latigi, Latigi tyen onywalo litino, lalobo onywalo litino, litino onywalo wan, Latigi ki litinone, litino pa Latigi gunywal, obino i litino ma tin wan olwongogi ni likwayo me angwen. En likwayo me angwen eno-ni i ot madit pa kwara pud pe ginyomme. Ento ka in ibino matut i koc ka ma tin kimoko ni laker nyomo i ibalo, ibalo nyomo i pa wote, laker nyomo i kal, kal nyomo i laker, laker nyomo i guna, guna nyomo i kal. Nyom dong tye. Ka watye ka neno likwayo me angwen i lineage pa omegi wego ki kiti ma gin gunywal guket kwede pien litino anyira cito i rok nywalo litino i rok, litino a ki i rok cito i rok mukene. Ka ma ka dong tin in itye nero, diki in pe ibibedo nero i nyom pa likwayo nyo latin nyako ma kinywalo ma tin in ilwongo ni lakeyo me aryo. In igak nero ka obino i nyom bot lakeyo me acel. Now, gaps dong tye kwene? Gaps tye ni i kitwa macalo wan Acholi ma dong kom kare-ni, wan pe wamito niang matut pa neyowa ki wat ma tye iye, wan pe wamito niang matut wat ma a ki i litino alima ka ma ka inen dako opo i gange ki latin i kore ci latin enoni dong tuki dugo pien odongo kenyo ocamo kwon kenyo otekki okenyo dong dugo latin paco enoni. Ma nyuto ka latin ma gang kenyo obino obedo ki latin enoni acwere dong waco ni onywaro onywaro laminne onywaro minne pien nongo dong wat tye. Now ka in icito i bute me paneyo ibinongo ni in macalo okeyo ka in icito paneyo kinyuto iri wadi ma gang kenyo. Ento ka icito ikado gang kenyo, ibinongo litino anyira ma gang kenyo ma gin gua gucito i tim gunywalo litino ma tin in ilwongogi ni Omara Lamara. Omara Lamara enoni i Acholi in pud pe itwero nyomone, pe itwero cunone pien meno wat macok. Latin pa lamin mamani meno watti, latin pa latin pa lamin mamani meno watti, pien latin pa lamin mamani loko in idwogo marone, latin ma mege loko in idwogo nero, ka ni ilwong nyo ineno me woro i Acholi. Nongo latin ma mege, latin pa lamaro bene olwong in ni in inerone. Now, gwoko wat enoni. Ka kiwaco ni kikwan in terms of lineage, ibinongo ni meno dong lakeyo me aryo. Ma nyuto ni latin ma tye ka lwongo ni in inerone-ni, ka en onywalo latinne, latinni pud pe twero nyomone. Now, gaps ma dong tye madit i Acholi aye ni, bedo en ma kema tin obino ocoko dano kiguro kacel, to mubino omayo Acholi kin dano muket oweko ca mukene ki bot jo mukene wa tito wat dugu tek because ka onongo Acholi tye onongo gikero me tito wat onongo kuku kuku ma wan watye neno ne i Acholi ni onongo bedo peke onongo tin in i a ci iwaco ni man lamara man omara man lakeya man cikeya woro moni onongo bedo tye. Ento Acholi bene waco ni ka inen Ma oumo wang wadi. Labolle lakeyo me aryo ka opoto ki mar nyo i mar ki ngat maber en olwong ni nerone pien meno wod pa nerone. Acholi waco ni wat ma kumeno ka litino aryone gukwero ci gikelo lawic i wigi me acel watye ki mwot a cwiny romo i kit me keto kenygi. Pien gin ma ka in icamo ma numu, pi dong ibibedo dong ki kero matwal me cito dok ka timo bal wek dok icam. En aye cwiny romo. Me aryo, acwali waco ni ka dong wun dong wutye ka diyone, ci kicweyo abino kiketo i wi ot, i wi labila malo, ka ma ka dano tye ka wot-ti, giwaco oo labila eni man jo eni gunyomme ento nongo gin giwat. Acholi bene waco ni laa marac mako litino ma wun wubinongo. Litinone wigine pe bedo ber tutwal pien gum bedo pe i komgi. Gum meno ber oa ki pa neyo wek ogud litino-ni bedo pe i komgi. Dong Tin latin alima i paco, latin alima i paco in pe iloko dugo gin tukoni. Labolle ka onongo naka yang wora obikelo dako me aryo i paco, dako enoni obino ki latin ma wan wangeyo ni en gire pi latin me ot. Ento woro obiyelle ki kerone ducu me weko wan onge ni wat tye. Dong bibedo gum marac ka an alyo i cinga i kom latin enoni i lok me mar pien nongo atino ka poto i mar ki wat ma nyutti ni Latin alima i paco, gin awora i Acholi. Latin alima i paco, dugu latin ma paco. Pien muno bene waco ni in itwero dugu lamemba through assimilation, through adoption, registration ki jami madwong ata. Now ka dong tin Latin alima ma dong kijolo oko paco ocamo kwon odongo paco, litino matino pe giworo ci rwenyowa. Kaka mukene gire gin gineno ento wan macalo Acholi wawaco ni meno gin awora eno, meno laa ma paco. Latin nyako mudugo ki litino paco ma nino ca an abedo ka loko lok kom nying macalo Okeyo nyo Lukeyo. Meno ginawora. Kiworo dok kijologi dok kigwokogi. En ka ineno pol paci ducu, litino eno gitye ki gum. Tye gangi mukene i Acholi odongo matek pi lok me okeyo ki lukeyo. Ma nyuto ni onongo kiketo woro i komgi. Ento tin, pienne ni kare ca Acholi nongo weko litino matino gibuto kacel, ento ka dong oo i mwaka moni ma latin tye ka ngeyo kome, kikobo kabuto pa litino. Litino co dong buto pat, tic ma latin laco tiyo, latin laco tiyo tic ma poro en bedo laco, nyako tiyo tic ma poro en bedo nyako. Latin nyako rukke ma nongo bongo oumo conge pien kingeyo ni kin ber pa nyako eme tye iye. Ka ma ka latin nyako tye ka cito ka myelo rak nongo otweyo marina ci myelo ci co neno eme, awobe neno eme weko gipoto i mar i kome. Acholi weko latin umo meno nio i kare ma dong opore ci nyuto ka ma bene opore. Ento i kitwa matin ki ruk ma dong wi lobo okelo, oweko caro mukene tin bedo i Acholi ma weko kite ka wat gitye ka gwenye i kingi, koko ca mukene dong dok i kit ma dongo lobo obino kwede. Dong lutuwa, wat i Acholi ma wa i nyom kipenyo ni latin en, latin nyako en ma tin wun wutye ka nyomone-ni a ki kwene? Latin awobi-ni ma tin mito nyomi mono pa neyone tye kwene? Ganggi tye kwene? Ci nia ki i tit ma en tito ka ma pa neyone tye iye, ka ma ganggi tye iye, ludito ma i ot gibedo ki kero me guro lok enoni kacel, ci kate ki cungo ni jo aryo eni gitwero medde. Onyo ko okur kong wapeny, onyo eni man wat macok. An amito miyo labol i kom to ma pud omayowa cocok ni i kacokke ma dong wabedo iye ma kiniang ka ma won awobi a ki iye, ci lapeny okati ni, Bedo waci a ki ka ma won nyako pa neyone tye iye do? Kong wun wugamu, ci dong odugo kulo wic ni o ka kikatti ma Rwot aye okatti ki lok ni, Inenona macalo Rwot, amito namok Meno lok ma Rwot okatti kwede. Dong en lok enoni oweko otingo i caa-ni litino ma en oweko angec kimiyo pa neyo, litino en dong odwogo litino pa nero. Man bene tye labol nyo lanyut ni latin ma kinywalo ki wat ka kimoko ni wat tye watte cok kenyi pe bedo latin mo keken ma kinongo i wat enoni dugo latin pa nero, dongo pa neyone, gak pa neyone, kakane dugo kaka pa pa neyone. Man gin acel ma ocako timme i Acholi kom kare-ni wi dano tye ka po ni kare onongo wat tye ki kwed. Now, Acholi bene waco ni ka dong tin dong kiketo kinwu pien ni wun wat, ci dong in won latin pe dong io ka neno latin, pe bene imi kony mo. Nero dong tyeko lokke pien meno dong latin pa nero. Ka ilwongo mukene, enoni dong dugo latin alima i paco i anyim ka gitye ka tito pire. Dong bibedo lit tutwal bot won litino ni tin orwenyo litino pi lok me wat dok pe dong twero wa neno onyo liyo cinge ka miyo kony. Pien ka oliyo cinge ka miyo kony, ci dong nongo en odok i gin ma pe tye atir, acoli dong lwongo ni anywar. Oweko ka tin an atito lok kom wat, ci amito ni in summary kinge ni wat matut tye pa neyo, wat matut tye paco, wat matut tye i litino alima ma dong nongo gin gudongo paco. Dong ka in ipenyo matut ci in latin awobi ma itye ka cuna iniango ni ngat en ma an atye ka winye kwede-ni ba won kwarone gin ki kwarona ki yung bot mamana gi obedo mego. Ci dong the best thing ma in itwero timone en aye me cako wot me cito cok bot jo ma gin gingeyo titone, ipenygi wek gutitti wek pe ipot i bal ma ceng ikelo alana i komi pien nongo kibino kimoyo in ka maleng i nyim ludito. Kimoyo in ka keto keny meno ka gikelo romo, ka kineko, ka gikwanyo acwinye ma numo ci gimito ni in imak ni in imwodi. Alano eno ni in pe imito i kwoni. Alano malit me neno litino ni a o cito ka kwo pa neyu ka ma nongo in pe ibibedo ki kero me miyo itgi kony nyo dong pe gubibedo ki kero me lwongo in ni dadi. Meno i kitwa macalo Acholi. Ka in ibino yung gang, in summary, ot nya latin laco gak gang nywal tyeko nyayo doggola pa wonne, doggola pa kwarone. Latin nyako cito i rok, nya nywal nyayo doggola pa laco pa kwarone ki yung kunnu, ci kubbe nakanaka o ka ma dong gilwonge ni wan bene watye. Ci tam ma an amiyo bot lwak en aye ni wakonyu wunu litino matino me tito itgi ada lok me wat. Pe waloko ki lum i dogwa, pien ka oo i arem, ci dong gin ginongo arem loyo wan ma wabedo ka lok ki lum i dogwa-ni. Pe wadidu wunu pien ni lim okelo kome, pien lim ca mukene wiye tek mada. In ibineno ni nyara eni odonyo i ot lim, ber an adidi keny eni obed tye, ci o ka mo dugo lawic. Gin eni otimme bot lucung wibye, gin otimme bot ludito madongo ma nyinggi longo i Acholi ma kenygi kiketo dok kicikogi ni pe dong otwero dok kabedo kacel. Ci tito wat gin ma pire tek pien konyo in i kit me wot ki anyim ma lubbe ki i yo me miti ki me dongo pa paco ma megi. Meno wiye wiye gin ma an atamo ni an atiti i lok kom tito wat. Ka koni daktar ye, ci wek dong an a summarizing i lok kom guro lyelo. Daktar, twero summarizing? Thank you. Daktar, Acholi guro lyel pien to bino i kwo pa dano. Acholi guro lyel pa dano muteggi. Acholi guro lyel pa dano ma likwayone dong tye. Acholi guro lyel pa dano mano dong mwakane dong ocito, dano mano dong lyelle myelle. Ento tye myth moni an tye amito ni an akwany ki i wi Acholi. Acholi tamo ni guro lyel mito ajwaka. An tye amito titone ni meno lok goba. Pien ka inen dano oto i paco, Acholi waco ni ki ik Ka kikano kome, kipur lyelleo i nino me adek nyo nino me angwen, luko ka ngat eno-ni laco onyo dako. Ka dong kipuyo lyelle, ci dano ket. Acholi dong bedo o kare ma nongo dong opore Mano dong Acholi oyweyo dyekal, Acholi olworo, Acholi ongiyo jami ma onongo en tye kwede, Acholi ongiyo tic mapapat ma en otiyo. Ci dong paco bedo kacel ci waco ni kara eni dong oromo, kigur lyel-leno. Acholi macalo kaka kacel ki Baibul waco ni dano pe to tipo aye ao ki kome ci cito kwo cen. Baibul bene waco ni komwa en ma remo tye iye, pii tye iye-ni aye to top, ento tipo ma megwa gak makwo dok en aye gin ma cito i polo. Acholi waco ni dano muto tipo ao ki i kome ci cito bedo cok ki paco. I kine tye iye dog kulu, i kine tye iye bunga, i kine tye iye te yen madongo. Acholi waco ni tipone bedo kunu. Oweko ka inen paco dong omoko ni i mwaka man kibiguro lyel ci paco cako bedo i kacokke. Kacokke enoni konyo paco me niang ni lato-ni mono oweko litino adi? Litino eni mono gitye ka kwo nining? I kare ma lato-ni kwo mono bal ango ma en otimo? Cinge ocer oneko dano? Lato eni kare ma onongo en kwo otimo gin mo ma tye ka kelo peko i paco, ci ka Acholi gulworo gunongo ni gin mo marac pe, ci Acholi waco ni wabino wagur wunu lyelle. Ci ludito a ka laco gicito i dog kulu, ci gicito gibako doggi kun gilwongo nyinge, kun gijole ka gikuto kiliko, ci giwaco ni tin dong wadwoki paco. Dug cen paco, dug imi gum. Acholi lwongo tipo eno-ni, gidonyo kwede wa i ot, ci Acholi waco ni kipiko tipo i ot, ci kiguro lyel. Ka kiguro lyel, kimiyo woro ducu. Labolle woro bot maro, woro bot nero, maro madit pol kare kimiyo ite dyang. Nero bene ka inene ni i lyel mukato angec, pien man lok a pire tek, pe tye ngat mo ma tye nero on first sight. Wek in ibed nero, nongo kong ibedo maro. Amito na clearing man ni in i graduating from bedo maro to nero. Ka inen ngat ma dong in tin nongo imaro ne ni dong oto, i nino ne ma agikki ma kityeko lyelle, en aye nino ma dong in i graduating, itedo maro ma agikki ka dong in ibidugo kenyi, idugo macalo nero. Koni kipenya ni, ci omegi nyako ko pe ginero? Omegi nyako wun wulwongogi ni nero pien ni gin pud gitye i te ambrela pa ludito. Ludito enoni gimaro. Ka ludito enoni pe, gin cung calo maro. Ludito bene orogi me cito ka tiyo tic pa maro, weko gin gigak calo maro. To aye tyen kwanyo weko ki elevating gin nia ki i bedo maro ci idugo nero. Ci in igak nero ni o wanga dong jo ma in inerogi-ni dong gipeke ka onongo pud Rubanga ogwoko in i wi lobo-ni idong macalo nero. So en trend eno ma wan otiyo kwede i kit me dongowa ni a ci ibedo maro ci idugo nero-ni konyo wan tutwal. Dong weko ka guro lyel tye nero gin ma pire tek. Maro gin ma pire tek. Acholi miyo ire woro me dyang, maro madit kimiyo ire woro me dyang pien tye dong ka tedo tedone ma agikki. Pien ngat maber en obed marone ni dong kwone dong pe, ona mari do de pe, tin dong amiyo cam ma en, dong nino mukene dong en dugo macalo nero. Tye gin acel ma timme i Acholi ma kilwongo ni kwanyo gango. Now, kwanyo gango i Acholi en aye gin ma ca mukene dano madwong pe giniang. Pien gange i Acholi en aye obedo bako dog. Bako dog eni bino pien ni lyel enoni dong oriyo tutwal. Ca mukene nongo bene dong kiguro wa con, ento kitye ka neno pacone pe tye ka mito bedo maber. Litino ca weng nongo komgi lit, dano ca weng nongo gitye nongo ka nongo awano, ci Acholi waco ni wukwanyu wunu gango pa ladit-ti. Ci Acholi kelo dyel, ka kikelo dyel, meno en aye ka ma Acholi tiyo ki ajwaka, pien ajwaka cito lwongo tipo pa ngat eno-ni, ka onongo in ingeyo ci in iwinyo ka en loko ci iwaci ya eni gin eni depend i kome en aye tye loko pien nongo in nongo ingeyo nyinge ingeyo dwone so Acholi ka dong gin gukwanyo gango eno-ni gubako doggi ci Acholi ngolo dyel. ci remone cwer i ngom, remo enoni pe kijolo. Kodi remo moni ma diben gimaro jolone ci gilwongo ni first blood, kong gicelo oo ma acel-li, enoni pe kijolo. Pien meno remo ma kitye ka miyo ki tipo. Acholi tye ka miyo cam ki tipo, en aye kilwongo ni kwanyo gango. Ci dong ka gumiyo cam enoni, en ringo-ni dong kitedo ci dano weng camo. Now, kwanyo gango mukene timme i kare me guro lyel, pien ni ca mukene dong kingiyo kinongo ni aa paco eni peko tye iye. Labolle, ka inen paco ma rep dwong iye, kare ducu dano tyeko nongo rep, ci giwaco ko eni kong kicit bot lacan maryek. Ngo mono ma tye mono ka timme i paco kany? Ci lacan maryek tiyo tic ma mege ci miyo dwon ni gin ma tye ka kelo peko kanyi ba, kare mukato angec Muzee eni obineko dano, wun wulinge lokke, dano eni pe kiculo kwone, wuculu wunu kwo wek kimor ret, wek yomcwiny ki lelo ki dongo ki bedo labongo ret obin i paco eni. Meno gin ma involving ajwaka, ento guro lyel in real sense i i Acholi pe myero ajwaka pien gin ma ajwaka timo iye pe. Ka inen paco maleng ma gin mo ma yelo dano pe, mumito munu timo munu ticwu me agikki, miyo woro me agikki bot lato, wek tipone obin ka miyo gum paco, ci ludito bako doggi. Dito ko tunge pe, pien an aloko eni, an dong labak dog. Diben ma loko eni, diben dong labak dog. Pien gin ma kimito aye, kimito winyo dwone-ni. Ma dog enoni kibako ma nongo pud nongo pino kineko dyel kun kiwaco ni tin wamini cam en. Go ayo paco, mi gum paco. Ci en gum ma en miyo enoni, i nge timo meno, in bene itye ki nongo agonya i kwo ma megi. Ka onongo awano tye, in bene itye ki nenone ni awano tye ka gik. Ci an pud amito miyo tamma ni Acholi odoko cen ka guro lyel. Ka in imito ni lyel otum mo me kicoto, opwony oyweyo dyekal. Ka tin ngat moni oto, omiye kare obed i frij kom kare kom dano gwokke. Wek wudoko wunu cen wubedo ki kacokke, wuloko wunu lok ma paco kiketo i coc, kiketo i tic. Wek ka kibiguro lyel, pe kiwek gin mo angec ma dok diki dwoko dano ka tiyo tic mukene. Ci lok kityekone first time ni timme. Ka ku omiyo wunu ik kit Acholi tiyo kwede, ka ceng i cwiny dano opye ci kibed piny kigur lyel ka ma kibibedo iye ki lelo pien nongo gitye nongo ka jolo gum ma tipo pa lato tye ka miyone paco. Ci dano ket pe iweko banya mo i ngeyi. Paci madwong i Acholi tye ki lyel en ma kite dong Acholi lwongo ni lyeli-ni pyere miya ma pe kiguro guketo i kingi ma pe tiyo. Okeya mo oto i mwaka-ni ma kilwongo an macalo nero madit i kacokke. An apenyogi awaci ni, 'Minne oto-nu dong kiguro lyelle ma wun tin wumito guro lyello-ni ni pudi? Omegine angwen oto kiguro lyelgi ni pudi? Litinone aryo oto kiguro ni pudi? Ni acel bene orwenyo arwenya pud wabiko abika-ni oto? Awaci oyinyo yo me yenyo dano tye. Wek ka kibiguro, kigur lyel ma pe weko gab angec. Lutwa an apwoyo wunu. An apwoyo. Apwoyo mada um, Fred. Um, apwoyo lok ma ikelo. Um, atye ki peny acel aye ni um, lok man ma giwaco ni wato beno ni mono te lokke ni ngo ni? Wato beno. Yeah. Uh, an amito tito kit an aniang kwede ma Yeah. ni ka Acholi owaco ni wato beno, meno wat ma nongo oa i cak. Labolle, ka in ineno i lineage ma megwa, litino pa Sulina Latigi, meno wat ma wan owaco man wato beno. Ipye i komgi pingo? Litino pa nera, omegi babana, meno wat macok, meno wato beno, meno i kit ma an aniang kwede. Apwoyo matek tutwal. Ladit Deben, Ladit Deben, an amito ko idony i bar kong in imed lok ma gin Fred oloko ni. Amorowu ducu panelists, cwinya yom tutwal. Otima kica ni abino momot. Your volume is low. Med dwoni. Yeah. Okay. Owek ko anen kong ngo ma aromo timone wek dwana obed maber macalo Otye ka winya maber dong? Med, Pudi, pudi. med manok. Dwoni, dwoni pe ka winye. Okay. Uh, Iben. Gwok dong be ber ka kenyo. It's better, yeah. better? Uti loba. Ci ko ko ye lutwa a a ka adug ba ento na adugo ci kom lok kikome. Okay. Okay. Ah, Paul, Yeah. ma pud wakoro de ben me dugo ko i idony ba. Iromo gamo lok lok pa Fred. Lok pa Fred an atamo ni en obedo ladiro i topic aryo ni weng i lok me lyel ki lok me wat. An anongo topic pa gini kutyeno ni ma kicwala ento kit ma awinyo kwede Fred loko ni atamo ni en tye ladiro tutwal i lok eni ma kato libyeny dong gin ma atwero waco keken i lok kom gine lok kom wat en aye muni gitimo ngo gikwano ni generation adek fourth generation otwero nyomme dong en aye rwatte ki kit ma Fred obedo ka waco ni angwen nongo pud nok wan actually watero te wat ma dok one step nyo even more ma loyo pa muni ento kit ma angeyo kwede muni gin gitero generation adek angwen dong te wat dong doko ci enoni lubo kit ma gine atamo ni ludito me te kaka myero gin gubed ki ngo ki dwon i lok eni-ni ki tam bene ka lutino tye ka mitte ma kun kineno ni wat myero gitye ki juko woko con ma peya oo ka mabor dong pien ni nyomme within wat pe ber atamo daktar in iromo miniwa iye tam kit ma aneno kwede i komuniti pa Hindi ki Pakistanis ginyomo wate doki ci tye case mogo ma two mogo ma tye funny timme i kom dano ma kumeno ma ginywalo wat ki wat dong daktar gwok romo tito maber makato eno so lok me wat atamo ni lamedde peke i kom gin ma Fred owaco lok me lyel bene atamo ni pe aromo medo gin mo polle an tin latin kwan atamo lokka ogik kenyo daktar pud tye? Okay, apwoyo lok ma iloko. Yeah. Deben, aneno dong idwogo dong, kong dok idony. Okay, dwana ne ko dong tye ka winye maber ce? Dong ber. Okay. An amito apwowu tutwal lutuwa. Col piny dok omaka inge omeme gulu wali eni ni wanga dong otimo kine moni ma en timo kare ducu ni. An amito alok manok i lok me wat. Pe dong amito alok lok ma dano panalist mukene guloko ducu, ento an amito lok kun akok ni omyero kitit wat maber. Pien tito wat maber kobedo eni ogengo lutino madwong tutwal ki bedo i odigi, ma nongo inongo ni cawa kene bene onongo gin gumake maber ma gin giromo bene nongo kabedogi maber bene. Ci wat ka pe kitito maber, inongo ni kobedo eni obimedo peko ameda i paco pien kom mukene lutino lutino paco mukene kobedo dong gitye ka tamo ni wek pe koni lok me wat dong odony iye gin gicito wa i rok ci i rok ca okene bene ka in icito bene ma pe icom maber ci inongo peko man eni-ni jami omyero kineno maber Lakodi wat mukene tye ma an awaco mere ni kicoko acoka ma omyero ludito ko otem neno bene ka kenyo kingi iye maber. Wat ka pe kibitito maber ci ca mukene balo ber bedo ma onongo tye i paco ma onongo myero kirib ki wat. Ca okene bene. Balo anyim pa litino aryo ma nongo gwok gutamo ni nongo gin giyub kwo ma meggi kacel ma gin giribbe ginong gicak yubo kwo ma meggi wek gin gidok lunyodo i anyim. Ci ca okene ka pe gitito eni maber kelo ayela. Amito aminiwu labolle mo obedo tye cocok i teng gang botwa ma in inongo ni won watte dong bene bor ma wa titone bene tek nongo myero ati ki cat ka anyut botwu i kit ma woto kwede. Latin anyaka Ma mamane madit, mamane man ma min mamane, en kombeddi dong tye kinywaleo i kabedo mo ma i kaka mo mapat ma dong iye opokke kiryo, kaka pa mamane pat, kakane bene dong kombeddi pat, kaka pa dadane ene ki i iye kunnu, nero madongo ma gitye i paco kunnu, ma gin aye ma gin aye gitye ka i kom lok awacci gin gitye nero madongo i paco ka ka ma min latin man min latin man kakane tye iye. Nero nero ki kunu aye dok gucako lok ni ci latin nyako li eno-ni tye ka cito ka nyomme i kaka mo ka ma yang onongo dako mo ma kilako i kaka kenyu ma dong bene ocito nyommeo, ci dong bene ocito nyomme dok i kaka mapat, ocito nywalo latin awobi mo ki kunnu, en aye dok gin gidek ki kubedi dong gin aryo-ni myero pe dong gungo gubed kacel, pien ni wat tye i kingi. Ci wat ca lutwa ka wa guni kubedi-ni, ci wun wuci wuneno bene ci wuwaco ni gin ango ma onongo jo-ni eni gin mito. Bor ma bene pe kubbe bene pe bedo wat. Ci atamo ni tye keny madwong tutwal ma kombeddi tye in inongo ni oket ma lubbe ki wat ma nongo pe kitito maber. Dano ocak tito wat maber wek ka watte eno-ni kitito pien nio ka moni kenyo dong dano bene romo nyomo i kingi. Jo ma dong an alego, jo ma gitye ki ngec i lok me tito wat gumed kerogi me tito wat enoni, wek pe dok wabed ka lanye tutwal. Ca mukene dong in ibedo ki tam pien nongo dong ineno bene mwakani dong tye ka cito, ci itamo iwacci an akur twaka dong aringo i rok ka ma koni pe gicoka, pien inongo dong ngat moni otemo kicel iryo kitero pud dong gicok me wat. In dong iringo dong idok ka ma nongo ingeyo ni wat pe iye. Ci atamo ni wan calo Acholi bene omyero ludito ma megwa ma gitye-ni myero gumedde ki tito wat maber, gitit wat, wat gik ka kwene wek pe obed ka balo kare pa lutino mogo ma nongo gitye ma nongo myero guyub anyimgi kacel. Man eni atamo ni pire tek ni kilok kinen kinyamo maber. Lok mukene ma bene an amito adony iye en aye lok me guro lyel. Lutuwa an atamo ni lok me guro lyel eni onongo ada myero dano omedde ki guro lyel. Pien lyel eni ba ma kiguro ni pe dong ni dano dong gwoko nyo dong gimaro lok me tekwaro tutwal onyo ni dong ni dano dong onyo gimaro lok me tim jok jok tutwal pien ka ma guro lyel tye iye wanga in olo to inongo ni lok ajwaka obedo tye iye. Man ka i kom lok lutwa time i kare me lwongo tipo ma nongo kitye ka lwongo tipo pa lato ma ca okene eni-ni nongo i kare ma nongo pe giniang ngo ma oneko lato eno-ni. Ki dong bene ca okene en kit ma omera Fred owaco ni ka ce gwok peko tye gang nongo myero kiniang kong peko ni eni ni ngo ma tye keco tye ka kwene ki dong ka ce onongo gwok gin gitye cwinygi tye ka cwer ni peya kiguro lyel ma meggi ci wek gin gutim kica bot dano. I kaka mo i koco ngako i balo gin kare ma gin guguro lyel gulwongo tipo pa mego madit i gang ma onongo dong oto. Ci mego owaco ni en kombeddi eni dong cwinye yom dok bene dano dong bibedo ki kuc i paco meno pien ni gin nongo ma naka ma peya kiguro lyel ma meggi-ni nongo gibedo gicabo acaba, gibedo yung i dog kulu dog kulu pe gin giribbe ki dano i laka kulu ka ma nongo myero gin gibed iye. Ci dong man ma kiguro lyelgi dong, gin dong gitye ka moko atir ni dong gin gicako ribbe ki dano ma gitye laka kulu ka ma gin jo ma oto gin gibedo iye. Ci an atamo ni dano pe obed ka tim me cac tutwal pien tekwaro obedo tekwaro dok obedo gin mo myero kiwor. Pien tekwaro-ni eni pe dong tic en kit anene awacowu ni gwoko nyo tic me jok nyo gwok tic me jwak me ajwaka nyo me tyet kit ma jo mukene gwoko nyo tamo ni ento guro lyel obedo kare ma in inongo ni ludito tiyo kwede me ripo wat ma gitye i kin piny mapatpat bene ki ngeyo wat ka ma gitye iye, lutino ma gitye i paco ma gitye i doggola moni enoni kingegi, doggola mapatpat ma gitye ka kenyo lutino omyero kingegi, en aye kiketo iye guro lyel wek dano egini weng gubin ko lukwayo ma kwene ko lukwayo ma kwene wun wua wubin kacel wek wungene i kinwu. Pe dok kono wucit ka timo tim moni en me nyomo watgi anga-gi-ni. Nongo ka wungene ka kenyo, bedo gin maber tutwal. En omiyo ineno kitingo kono kitero dek, nero tedo dano kono kitero kwene, ko kitero kwene, weng tyen lokke eno. Ci atamo ni ka i nino ma lacen ma wabiloko, pien aneno cawane dong nok tutwal, ka i nino ma lacen ma wan pud wabiloko lok kaka eni-ni, omyero kimedde ki tito lok me wat maber wek pe dano obed ma gingak ma bene dong gitam ni gwoko nyo ngat mo keken teke dong ngec tye manonok dong nongo dong wat tye mukene dong in inongo ni nongo watte dong bene romo bene wa nyom ci atamo ni eni pire tek pwoyowu tutwal Cawa aye dong aneno dong tye marac tutwal, ci omiyo atamo ni ka amwol doge ka kenyo, ki bene ka aneno bote kakany, man t-shirt pa Acholi Tradition Forum, apwoyo tutwal, ma ka in imito ci myero inen ni bene olo to ikubbe kweda wek bene inongo megi, pien Acholi Tradition Forum bene tye forum acel ma ca mukene nongo gitye ni rit ka kelo lok me tekwaro. An apwoyowu tutwal, apwoyo ladit ma tye ka dorowa, ladit Peter, apwoyo. Apwoyo tutwal Adben, an apwoyo Kilama, ki apwoyo Fred bene. Mego, in ko idonyo i bar ba igam lok eni. Ngat mo wacci wan dong ka ber tin wan weng lutino kwan ba ngeyo nera ka opoto i bar poto me gicoto pa luu-ni. An apwoyo wun kong weng apwoyo dano ma tye ka neno bene ki ngagi weng apwoyo lokwu. Lok ma Fred oloko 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 kakare Ben bene omedo Paul bene oloko ci ada wat i Acholi yang pire tek tutwal wa kombeddi bene omyero pire kong obed tek pien nyomo wat mogo dok kelo peko i gang pien nongo tye kaka mogo ma two mo tye marac iye ci ka in dok icito bedo en wat ki wat two eni pe bicang wa acel two bedo i kinwu ci oweko nongo pi wat pire tek kiyenyo kinongo wek pe wat onyom wat. Pol bene kit ma Fred owaco ni giketo abino i wi ot-ti onongo giketo mere bene ci nongo pe ber pien wat ka giwaco wat dok wat dok wat ma yam Acholi ngeyo ni ngadi wat pa wat en wot i peko kit ma Ben owaco-ni. Ka wat ma a ki i Kitgum gubino i peko gulu, kingeyo ni eni wat. Kinyuto bene en kitimo i kare me guro lyel, pe lyel malyet kur, pien lyel malyet nongo dano pud oringo aringa. Ento kare me guro lyel ma onongo myero guro lyel eni pe kiweki, pien en aye kitito wat iye, kicikke. Ka dong kuro lyel otum kicikke, kilwongo dano weng ma gua ka maboco, ci jo ma paco kenyo, lutino ma paco gineno ni joni eni wat ada. Jo mukene a ka naka, jo mukene a ki kwene, ci wat nen gingene. Guro lyel pire tek. Dok i kare yang con ma onongo Acholi yiko yik, kit ma an aneno kwede wa i to kombeddi onyango pien wadwoko wakoping yiko dano mapat dong i kaka Acholi. Acholi yang gidwoko ngom i kom ngom pe dok kiruki ki deyo cwicwicwic wa lipstick nongo iketo i dogi wii kiketo wiko Kwan nongo gicido wiyo maleng ka giboyi ki cuka matar, ka cuka bene pe gicito wa gulu i taun giwilo cuka kikelo kiyiko ki yik ci onongo tone pe kiti eni. Kombeddi wa dano kiyiko wa ki war i tyene, wa gul i cinge, wa ngo otiko i ngute. Obi nga obicito neno ni kunu jami eni pe kitero ki luto pe kilwoko luto kiti enoni i kare macon koma wan watino waneno onongo kilyelo wi co weng. Ka giyiki mukili kumeno kiboyi aboya kiyiki ci Acholi kong gudok i tim macon ma yam kitimo kiyiko ki yik ineno yik pire tek tutwal ki jo mukene tye ma peya bene kingeyo ka ma gin tye guto dong ci en guro lyel-li kilwongo nying dano dano mapatpat kilwongogi weng ma komgi pe kinongo. Ni in wangeyo ni pe irweny ito ento watye kedwu kuman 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 ci weko to kong kinen kit to. Tone odoko marac o lutine. Gur lyel pire tek tutwal. Omyero Acholi gudok gutim ma bene kit ma bene wun wuwinyo waco ni ni enoni ma nongo kilwongo tipo ni ada dano ka oto kome cito i ngom ento tibone nongo tye woko. Ci ka peko tye ka timme i gang ada kilwongo ludito gibino wek guloki kiwinyo bene ada ento nongo pe jok kwo. Ludito loko jo ma guto ni giloko kilwongo ladit moni loko yubo gang ci guro lyel i Acholi onongo okonyowa tutwal bene. Ci wan ni ducu tin kita Fred guloko lok mabeco tutwal ca bene dong peke wan wapwoyo adada Fred me lok ki wun ni oweng wek an bene kong tin abed latin kwan an adit mere ento lok mukene beco tutwal lutino mukene dok gingeyo lok giloyo ludito ci wapwoyo adada Fred wapwoyo wu tutwal. Wapwoyo mego tutwal. Um, kit ca do odiwa tutwal-li. Pe iket comments dong. Uh, Lady Grace, um, can you read the comments and then you can throw in your comments as well. Mm. Gine. Wek gine di bene okwan. Okay. Mm. Yeah. An mere comments ape an mere quickly an bene tin latin kwan. Okay, got it. Mm. Eh, apoyo. The Ben, can you read the comments and Apoyo, I have one challenge ni comments ma mega ocakke wa i dakika 43 ma dong wakato kwede ki i kom show ma megwa. Ci pe angeyo ka gwoko nyo ngat mo tye ki comment ma dok onongo ocakke cocon lakit mo. An bene I came in and in and out. I, I, I can see comments from Ochan Genesis. And Ochan Genesis waci I, I can't show it out. Can you see that? Hmm? Comment ma mega ocakke ki i kom pa ladit Janan Ogwera ma obedo dong wa i dakika Yeah. I'll read the one. Akwan pa Ochan Genesis and watch the regards the mighty family of Tarapaluo. Okay, thank you. Ochan. Kidong Mercy, watch me. Ikin wun luloki. Adi. Ma po paro pi wadi ne ki cwinye acel. Okay, yes. Okay, that's it. Yeah. Take it from there. Then take it from there. From Mercy. No, I think there was this. Sorry, volume pedo. The Ben. Can you get? Okay, we got the volume for the Ben. Oh, okay. Yeah, do. All right. Okay. Don't you? Yeah. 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 Akwano Monica kany wakanen kong aya kiko maber no ladit Susan okwano enio kidong bene aneno Mercy Ellen man mego tika waini actually through generation abiero manyoro no wek dong in ibed wat no limit tika kenyo en ya abiero ma en wacho ni kidong actually tero wat generation abiero okay neno no po choyo maber chi ochoyo maber kakani kidong bene Lino Gomic tika wacho ni greetings to everyone to every one of you on this platform. I was deeply fascinated by Fred's insight on the issue of what he actually Kigwor Liel. I wish our youth are here to grab some of his some of this moral news. Man in lokmo a keyboard Lino Gomic. Kidong man je Uganda man la we madit kumal me Uganda kakany ma en ogoyo wer ma kilwongo ni apiyo aya en bene tye ka lok kaka eni kun waci ni yes sir blessing wapwoyo twal man CJ medde ki wero wer mamit wer me pwony kodi ma iwero apiyo kacel ki moni kenyo bene aneno tye kobedo tye ka mako mac tutwal i Central kaca Kampala apwoyo. Kidong bene Lino Gomek tye ka medde kun waci I am always happy to see both Lady Grace and Mego here. Your coming around makes the gender balance a perfect one. I am wondering where society is heading now. Thank you for being here. Man enini odonyo ci bot Mego kacel ki nyare ma gin gubedo gutene atena calo yeah. Kidong Carolina Tim Tikawani, thank you very much, panelists, for educating us about what. I have a question. I know that grandmother is called Dada. What do we call grandfather? Baba? Wow. Because I thought that was father. Yeah. Kwara. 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 Hey, yeah. Okay. Mego do gamo bene apwoyo tutwal. All right. Kidong Marcus Chola Tigawaini, for all those of us still catching up, is the meeting being recorded? Would it be possible for us to access the recording and follow along from the start? Yes, it is possible. Enini kache nini watika timu kama enini, you can go back to that same link you rewatch each and every lok manoki waja kakany for Marcus Chola. Kidong Lino Gomic Tiga Medical Wachi, Lady Grace and Mego Rose, thank you for being here and making the gender Balance Complete. Ya, ki dong acayo Rita Hope man uh, wun wungeyo maber i kare ma Lakwed TV ocakke uh, en acayo Rita Hope en obedo tye kedwa uh, maber tutwal tic aye dong ocito ci omayo cawane. Uh, en waco ni dano ka oto ci kome pe kingeyo ka ma tye iye. Uh, kitimo ngo? Uh, uh, lapenya eno ya man eni ni lok ma bene en uh, okati kede kakany otima kica macane dong pud peke madwana abiwinye. Eh, ka dong no laka yam oboko no dong pa nen man laka ne tata olo mi neno ngeny nen pa tata you know. Atamo man dong anyway agike. Okay, Eyo, John eno nane, eno John, agike. John nane ni po kwanwa, ugota. Oh, pa John ogwera. Eh, Okay, wek anen kong. Eh, en owaco no ni Ladit Janan Gwera tye ka waco ni, Amoto wun ducu panelists, Ladit Fred apwoyo gin ducu ma in itito i wan i wang o man. Man obedo pwony ma pire tek mada. Apwoyo wun ducu. Wapwoyo matek Ladit Janan Gwera. En pol kare katio ki tamme maleng bene kakanyo. Wapwoyo matek Ladit. Aya, atamo ni eni en ma agikkine dong. Apwoyo. Apwoyo. Pwoyo, pwoyo tutwal. Man dong bene kelo wa i agikki. An amito pwoyo panelists weng. Tutwal amito pwoyo Fred Ngomokwe lok maleng ma en okelo. An ladit acel ma obipwonya matek ladit acel ma obipwonya matek kany aye obedo ladit akene pa Ojok. Ma wabirwatte ci dong en kare ma an anyutte wa cwalo wa moto cing ci dong an awaco nyinga ci dong en penya ni ni in anga an awaco nyinga ci wa in anga ci dong otwoyo doga o dong en dong an awaco an an Caesar Chai an awod John Oryem ma wod jo aloko rum ci eya en onongo dong angeyi dong actually Ka ginyutte ki tito wat, in iwaco ni, 'An awod jo aloko lum, nyo awod jo payira, nyo awod jo patiko. Mono enoni tito wat bene. Atamo gin ma kumeno twero bedo ber ka wadok iye pien ka in iloko ki ngato-ni itito watti ni ana calo calo i panelist kany an angeyo ni o liwota Paul Kilama en a ki Patiko neno an kono an a ki Aloko Lum an Fred kono a ki Koc gin ma kumeno ka wun wuloko weko wungeyo kaka mene ma wun wua iye bedo ber mada. Naka tek ka in icito ka cuna me cako penyo nyako ni in kono in dok kono woru kono in kakani kwene bedo tek pien cuna bene myero icit ki diro gin ma kumeno cako kene pire tek ka iweko dano mogo ma gwok nyo nongo twero ngeyo giniang tyen lok eno-ni weki kitit kit a wat tye iye. Pien pire tek mada ni lok me wat kitito wek pe odony i miti ma gwok nyo nongo tye. An apwoyo dong tutwal ka agiko kuman myero ma peya atyeko kwa dok dok bot Fred pe angeyo ka tye gin mo ma in itwero gamo ma dok i kom questions mogo ma gwok nyo panelists ma gwok nyo viewers gukelo. Pe tye ka winye. You're muted. No. Yes. Yeah. Okay, an apwoyo. An amito gamo acel kiwaco ni panelist acel owaco ni Ka ma dong lyel pe kinongo kome, kitimo nining? Amito wacone ni Acholi timo jami aryo. Me acel, Acholi ka dong tye ki gen ki niye ni in ito, ci Acholi yubo ik ma megi, ci Acholi cito pwono yago. Ka yago enoni ki iko kun nongo cung pi in, ka i anyim kumu binonge ci kigolo yago mene kiloko ki in. Ka dong kumi dong pe dong obinonge pien jo mukene to, labolle ka in icito adwa, ce lee tim omakio, meno dong kumi dong pe dong obinen. Ento nongo dong kitye dong ki gen ni dong in dong kwoni pe, ci Acholi bino iko yago. Jami me aryo ma Acholi timo en aye ka inene ni Acholi pe tye sure about toni nyo giwaco ni ngati ba, ah ngati dong oto ya, ci Acholi lwongo tiponi. Tipo ma kilwongo eni meno dong mito ajwaka ma en ka olwongo tiponi ci in ibino o mege in ituko iloko ka cwer cwiny bene ituko iloko ki cwer cwiny ma mukene bene tipo tuko itito ne ni an ba kineko an ite yago, yago en ma tye ka ma kuman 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 ci bene ka wun wucito wubinongo cogo nyo cawa mukene en bene tuko imiyo itwu solution waco ni pi man kiti dong ngeyo ka ma atye iye ni pi dong weka do wuguru wunu lyella-o ci Acholi yubo ki tyeko lok kom lyel eno-ni ci tum maber. Now i Acholi man bene dong kelo an ka wacone ni ngat mo ma to ma pe kinongo pe tek dong niye tye wan watye ki gin ma cung pi in ma nongo kwoni nongo orwenyo en aye yago. Acholi ocako tic ki yago con, Acholi medde ki tic ki yago wa tin wa diki wa diki maca. Litinowa ma guto ki i lum ma kiiko yago me cung kakagi tye. Tye gin ma Acholi lwongo ni orup i kare me guro lyel. Watye ki jo ma nongo dong kiikogi-o wa cen ka mabor. Acholi waco ni gin tic ma kitiyo kwede i kare me ikgi-ni kikel, kikel alamane ci kiyubo ka mubedo wa i lyel, bur lyel, ci kiguro tal nyo kiketo goti ci kiumo ki latam matar onyo gomas ci kilego wic po pi in. Ka ma dong kitiyo iye enoni dong cung pi in onongo ka i kom lok bur dong pe dong kitongo kenyo pien meno dong bur ni eno. Meno aye gin ma atamo ni agam ma lubbe ki lok ma lapeny acel okati kwede. Jami mukene ma an atito ni, jami ma atamo ni pire tek, wangeyo wunu wat, dok watiyo wunu i yo matir. An apwoyo tutwal. Lapeny moni dok atye ka nenone ni, ngo ma weko cen dugo cen paco? Ka wuye ni agam man, amito wacone ni tye jami mukene ma wan ocito ka timone ci pe kityeko. Tic kom tipo, lega pa tipo ka kityeko, cen mo ma dugo paco pe. Ka ineno i kare me tic, kimiyo condition, labolle ni in dako ma ii tye, pe io ka ma gitye ka tiyo iye tic eni, ento in icito itye ka lwongo kec kom i komi. Labolle ka kiwaco ni i kare man ma wan wabitiyo tic eni-ni, dek ducu ma kibitedo, kited dek eno-ni kigur ki odi nyim. Ce in pe itimo meno, itye ka lwongo kec kom i komi. Meno weko tipo lwore kun neno cac ma in icaye kwede i kare ma en kitye ka wore iye, ci tiyo tic ma kumeno. An apwoyo tutwal. Ber apwoyo tutwal. Man bene dong kelo wa i agikki me yub matin. Deben, ka itye around nong in dong iloo program moko dong. An apwoyo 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 wu ducu. Atamo ni ber tutwal. Lokke obedo mit bene. Wan dok wabinen i ceng adek manyen kun nongo watye ka loko i wang o ma megwa lok ma nongo cacal ki man ma wabino kwede tin-ni. Pwoyowu, Rwot omed botwu gum kare ducu. Pwoyo matek. Pwoyo tutwal.